Longri 12 Sar Habe Amei ahin pen Kokasar pu aroi along se karkli dam. Nijang Karbi Anglong, Longri 12 Sar Habe Amei ahin pen chepatirpi ponsi Kokasar pu picnic spot along ningkan esek pen ephong Kokasar pu aroi aphan mate Koka aroi along karcho dam. Lapen bangso karcho dam mate chethok chejir pon along vomut vokan sitame angthek keklang pon mesen lapen ke non kevangjilang asengkan ta Karbi Anglong arat kedo-an mate Sankura Karbi do-an atum sitame chinglu chingthi pen kedanglok kejui kelang sitame thangnat kasiksak sitame aveji lasonsi angthek thek pon long puta Longri 12 Sar Habe Amei ameiphu Mensing Teron pen than pachini pon. Bangso along kecho kejun pen kedanglok kedam kevang avarsai sitame Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, EM Prabhat Chandra Taro alanglitum pen cherap chetodun ajok alanglitum aphan sitame Longri 12 Sar Habe Amei ahin pen akero pejir pon. Lapen thok chejir pon along Longri 12 Sar Habe Amei along kacherap kachetodun mate kethe keding man peng kedo lapen arpu kedo-an atum cherap chetodun pensi ingsamjin pen bangso amei pechun pon. News Desk Report, News Headlines 24x7. Kapo along kevang nangkok alamthe abang lapulo. Nelitum along Longri 12 Sar Habe Amei pu athepi NC. Nelitum la ningkan isek pen iphong nelitum dak karkli kaphejo do. Lasi laso karkli kaphejo, lasi ladak nelitum nangklemlo, lapen karkli kaphejo ta mesen, vomut vokan ta mesen, lapen rum api abang ta amut ta the-o, lapen arong an ta mesen. Lasi pining aningkan abang ke dak Karbi akhei atum an ke dak Koka kevang atum ta mephun me-esi doji pusi pini asangtar keklang. Lapen nelitum ta Longri 12 Sar Habe Amei atum ta klembangphu bangphi lapen basapi sikopi asong atum pen nelitum chopangrum pen amatsi nelitum ladak se nangcho-arklilo. Lasi ansusi nelitum ta Karbi Anglong angkangpi angbong keklem dam me lapen ke kekhi me kekhan me lapen Karbi akhei ta ansose rengdok rengni lapen adui ahoi anta lapu NC Hill punon mate Nagaland punon, Golaghat punon, lapen ke Morigaon, Nagaon, lapen ke lapu non Hojai district, lapen non pu NC Hill anatthulo, lapu anatthu, Dima Hasao, lapu along pen along nelitum long-e-e dam longlo. Lapen non pu NC Hill ahoi abang ke dak long-e-e longlelang, Koka helo nelitum ahoi pusi chitinlo. Lasi daksi nelitum Longri 12 Sar Habe Amei lapen ke basapi sikopi asong nelitum chopangrumsi dak Arnam aphan nangchardomlo mate se nangcho-arkli. Nelitum lasi ladak Koka along pining 2024-25 picnic kevangji aphan nelitum ke dak horon kajutang ke asim ahom aphan horon re jutang ke. Ilitum solangdo Karbi akhei aphan ansi nelitum horon chot jutang chot, lasi ilitum Karbi chokri chokri atum an abang ke ladak pining ningkan isi 2005 aningkan an abang ke ilitum dak chokri chokri atum nelitum klempi-etlo, lasi nangtum vang pusta dak thang akesung ta pupilo pusi nelitum ladak amut akan along abang ke longponlo, lasi nelitum thepiklo lapen chokri chokri atum an abang ke nelitum abang ke dak raiponpo chariponpo charipo pusi Koka Sarpo abang ta amut akan nangthan-iklo. Lapu-an chonalo neli abang ke, lasi akuna mana aphan abang ke nelitum horon potang konpe. Lapu-an chonalo, kardom. Lang arat atum aphan kardom pajirilo, kardom. Lasi to, pini nelitum dak Longri 12 Sar Habe Amei ahin pen nelitum pini kethikpon bangso arni along abang ke ahok alam lo, kedamtang alam an abang ke dak penang an akesung dolo. Ilitum Karbi akhei atum dak chinglu kevang, chingthi kevang, ning arong ning aje dak vangpo sitame penang an katiku ketemang dokok lason theklonglo. Seta so angbong pen itum jo adan pilo adi pilo aso angdeng nangle an abang ke ilitum ladak pini an abang ke akesung akeboi abang asap Arnam ilitum aphan nangrap unlo. Lasi non vangji apor an abang ke itum Karbi akhei atum an sitame dak kevang pen keklem kedam kecho kejun kedo kethak ning arong ning aje abang sitame akesung abangke asap ingtonponpo pusi pini asangtar pini ase karkli along abangke penang an ke arnam nangthanponlo. Lasi laso ase karkliji mate nelitum longri krehini sar habe ahin pen pini laso arni kethikpon abangke ahoklo, chorori un-e Karbi Anglong along, Team Karbi Anglong pu do. Team Karbi Anglong along CM pen chenglok, MP pen chenglok, MLA pen chenglok, CM, EM pen chenglok, MAC pen chenglok, nelitum aphan alanglitum aning kedolo, aning kamatha, lahai kedo ajoine pen nelitum aphan nangkerap, nangcherap, nangchetodun abangke pini nelitum along do. Laso nelitum ta ansose Karbi akhei atum ilitum ephrang kapaphrangji apharman aphan penang an klemponlo. Lasi laso along ke nelitum ta chorori un-e ahoklo, alanglitum hajat le punoi CM sitame nangrapdunlo, MP sitame nangrapdunlo, MLA tame nangrapdunlo, EM atum ta nangrapdunlo, MAC atum ta nangrapdunlo. Athe kopilo nangrapdun? Laso alamthe abangke neli pudamji abang lahelo, Karbi akhei kachinghon, Karbi akhei a-culture, Karbi akhei cho-arkli chophejo, Karbi akhei nim rokom pen chenglok kadokave lahai apharman kamatha pensi alanglitum nelitum aphan nangrapdunlo. Lasi kevangji apor an pusitame nelitum keklemji angdeng anghoi along ke nelitum aphan ansose puthot nangkerapdunji, nangchetodunji aphan neli la Team Karbi Anglong atum aphan abangke neli chorori un-e, choro nangkoklo pen alangtum nangrapdunpiklo. Lasi pini bangso Koka Sarpo along nelitum se nangkarkli. Laso se nangkarkli abang lahelo, ahok alam monte chethandak nangji, si MP election aphrang aphrang sitame nelitum ahoklo longri longpat, alongri tin alongpat tin apharman tame nelitum archak si dak se chakdunlo lapen pini arni ke nangarklilo. Lasi karkli ta mesen, kaphejo mesen, vomut mesen, vokan mesen, amek arsen, ang-ang mesen. Lasi kevangji aphrang an abangke ilitum aphan akesung nangpi-o-eji bon pusi pini abangke angthek nangpaklanglo. Ahoklo, pada pada nelitum ladak baji nerkep apor dak nanglelo. Laso angbong pen nelitum dak longri krehini habe haren do-an, lapen dak kethe keding do-an, pen dak Deuri Hatri atum pen chingvailo. Vomut vokan aphi itum banta bohot lonei pulo. Lasi vomut vokan abangke pada abang mo pen ta Deuri abang ta thanlo, ba se karkli abang pu sitame thanlo. Vomut vokan pakani dak sita keklem kedam puta raipo puta kompo pu apharman si thanlo. Lapen ako nelitum ta ningrire pen itum dak Koka Sarpo along Karbi Karbak atum aphan an erat edet aso saide simo ningkan 2025 kevangji aningkan ke bang chinglu vangji, chingthi vangji, bang arong vangji, abhong vangji, ta bang aklim vangji, angphar vangji pu ajoine pen sa itum banta lo damlo. Ta banta kelo abangke nelitum longri krehini a President Mensing Teron Habe pensi japonlo. Lapen maiphu hisap pen abangke alangli Hemaring Lengsi dunlo, lapen dun maiphu hisap ke neli sitame chedodunlo, lapen longri krehini habe do-an sitame alanglitum nangjarjapdunpet pen nelitum dak than thili mate longri longpat arnam mate dak ipu Koka Sarpo along nelitum chehoron nunjir pen banta ke kedam mesen, lasi banta kedam mesen ateng pulotangte nelitum along Karbi Karbak nihang nijang kedo a-Karbi do-an le dak ningkan 2025 aningkan vang sita akebeng akephan avedetji bon pusi arnam pha dak ipu longri angno sitame nelitum hirjume kehang ateng pen abangke nelitum nangtum angno pangnaklo. Lapen la